Ini nanti langsung saja ya Pak. Terus sebelumnya saya akan memberikan refleks terlebih dahulu mengenai tahapan perkembangan dan peran ya Pak Bu. Nah, Bapak Ibu sebelumnya sudah tahu mengenai tugas perkembangan atau tahapan perkembangan dalam berkeluarga Bapak Ibu? Belum. Oh iya, ini dari hasil pengkajian yang kemarin sudah kita lakukan, dari wawancara yang kami sudah dapatkan, Bapak Ibu sebenarnya Bapak Ibu ini sudah melakukan tugas perkembangan. Namun di sini Bapak dan Ibu mungkin belum mengerti mengenai bagaimana tugas perkembangan dalam berkeluarga, ya Pak Bu. Yeah. Nah, di sini saya akan menjelaskan dulu dari tahapan perkembangan itu terdapat 8 tahapan perkembangan. Yang pertama ada keluarga pasangan baru, kemudian yang kedua tahap kedua itu ada keluarga dengan anak pertama yang berusianya 3 sampai dengan 30 bulan, kemudian yang ketiga keluarga dengan anak pra sekolah yang usianya dari 2,5 tahun sampai 6 tahun. Kemudian yang tahapan keempat itu ada keluarga dengan anak usia sekolah, usianya 6 sampai 13 tahun. Dan tahapan yang kelima di sini ada keluarga dengan anak remaja usia 13-20 tahun. Kemudian yang selanjutnya Pak Bu ada tahap yang keenam yaitu keluarga dengan dewasa muda, yaitu di sini kriterianya adalah anak pertamanya sudah melakukan hidup secara mandiri atau sudah menikah, seperti itu Bu, sudah meninggalkan rumah. Kemudian tahap yang ketujuh itu Pak Bu ada orang tua dengan paruh baya, jadi semua anaknya itu sudah meninggalkan rumah, sudah berkeluarga, sudah hidup mandiri, seperti itu Bu Pak. Terus kemudian yang selanjutnya yang terakhir itu ada tahap yang ke-8 yaitu keluarga lansia. Di sini keluarga lansia ya Bapak Ibu sudah berumur lansia, seperti itu. Nah, di sini anaknya kan usianya 14 tahun ya Pak. Iya. Iya. Nah, 14 tahun di sini termasuk ke dalam keluarga dengan anak remaja. Bisa dilihat di leafletnya itu ada tugas perkembangannya. Nah, saya tanya dulu nih. Yang pertama tugas menyeimbangkan kebebasan dengan tanggung jawab pada anak remaja dan semakin menambah otonomi atau pilihan ke anak, membebaskan anak untuk memilih segala sesuatu, seperti itu. Sudah dilakukan Bapak Ibu? Iya sudah. Bisa diberi contohnya. Bapak apa Ibu yang mencoba? Itu Mbak Isti, kalau saya memberikan kebebasan pada anak, contohnya seperti mungkin dalam memilih ekstrakurikuler di sekolah kayak gitu, saya tidak memberikan pilihan menurut saya, tapi saya serahkan kepada anak saya sendiri. Tapi harus bertanggung jawab dalam pilihannya itu, dia harus tetap bertanggung jawab. Belajarnya juga tidak boleh ketinggalan, harus tetap berjalan, harus tetap baik kayak gitu. Berarti itu Bu contohnya. Iya. Ekstrakurikulernya biasanya apa itu? Dia ikut paskibra, terus pramuka kayak gitu. Bagus sih Bu, berarti yang tugas pertama itu sudah dilakukan. Kemudian yang kedua memfokuskan kembali hubungan pernikahan. Ini seperti hubungan Bapak Ibu ini berjalan dengan baik, kemudian tetap berkomunikasi dengan baik, saling membicarakan apabila terjadi masalah, seperti itu. Kemudian berhubungan selayaknya bagaimana seorang suami dan istri, seperti itu sudah dilakukan Bapak Ibu? Iya sudah. Bagus sih Pak Bu. Kemudian yang ketiga ada berkomunikasi secara terbuka antara orang tua dan anak. Nah, di sini sudah dilakukan atau belum Bapak Ibu? Sudah. Oh iya. Contohnya bisa disebutkan Bapak Ibu? Itu anak saya kadang sering cerita sama saya di sekolah tadi kayak gini, mungkin pelajaran apa terus ekstra kayak gitu, dia sering cerita tadi ada kendala kayak gini Bu, terus ini tadi ekstranya aku ada kendala kayak gini Bu, dia sering cerita kayak gitu. Si anak saya itu. Oh iya, bagus ya. Kalau cerita dengan Bapak sering atau
Ya kadang-kadang karena ya bapak bukan kerja, jadi Oh, kadang iya, dia di iya. rumah, kadang ya tidak di rumah. Oh, Ya iya. sering-seringnya sama ibunya. Oh iya, berarti ini sudah dilakukan ya Pak. Tapi kalau misalnya anaknya cerita ke ibu, ibu juga cerita ke bapak gitu nggih Bu? Iya. Oh iya, bagus Bapak Ibu. Nah, ini kan sebenarnya Bapak Ibu sudah melakukan tugas perkembangannya. Nah, nanti di situ juga selanjutnya ada tahap perkembangan mengenai anak dengan dewasa muda. Nah, di situ setelah melalui tahapan ini nanti anaknya sudah berusia lebih dari 20 tahun atau sudah berkeluarga, itu ada tugas perkembangan yang harus Bapak Ibu lakukan kembali seperti itu Bu Pak. Nah, selanjutnya ini kita akan berbicara mengenai peran keluarga. Untuk mencapai keutuhan keluarga itu harus mengerti masing-masing perannya seperti itu. Nah, ada peran dari bapak dan juga ada peran dari ibu, kemudian juga ada anak seperti itu. Nah, kalau dari bapak sendiri itu nanti ada peran-perannya seperti menjadi seorang ayah, kemudian suami, kemudian juga ada menjadi pencari nafkah, pengawas moral. Di sini pengawas moral itu maksudnya adalah moralnya anak, kemudian etika, tindakan anak, perilaku anak itu juga termasuk ke dalam tanggung jawab bapak, karena bapak kan juga sebagai kepala keluarga seperti itu. Dari peran-peran itu bapak sudah dilakukan semua bapak? Alhamdulillah sudah. Kalau sebagai kepala keluarga di sini biasanya kalau yang mengambil keputusan itu tertinggi itu bapak aja Pak Bu Pak. Iya benar. Kemudian untuk pengawas moral ini bisa diberikan contohnya kalau misalnya sudah dilakukan Pak. Contohnya misalnya anaknya sudah berusia akhir balik, terus gimana kayak gitu Pak, bisa diberikan contoh? Ya contohnya untuk melakukan kewajibannya sebagai anak yang sudah berbalik, kewajiban sebagai apa itu di bidang keagamaan, di bidang kemasyarakatan, ya juga harus bergabung dengan Karang Taruna untuk masyarakat dan keagamaan, karena dia sudah berbalik ya harus menjalankan kewajibannya sebagai seorang muslim karena dia Oke, bagus ya Pak. Nah, kemudian selanjutnya untuk ibu, di sini ada perannya sebagai ibu, istri, kemudian pemelihara hubungan dalam keluarga. Nah, pemelihara hubungan dalam keluarga ini membina hubungan. Misalnya kayak tadi anaknya cerita ke ibu, ibu sampaikan ke bapak, gitu. Sudah dilakukan ya ibu? Sudah. Nah, dari peran-peran ini ibu juga ada peran tambahan sih Bu ya, sebagai pencari nafkah tambahan sih Bu. Iya. Tapi apakah tetap mementingkan untuk kepentingan keluarga atau bagaimana Ibu? Kalau saya tetap kepentingan keluarga terlebih dahulu ya Mbak ya. Untuk mencari nafkah tambahan itu tambahan ya Mbak ya. Nomor satu tetap itu peran keluarga itu. Jadi bagus ya Pak Bu. Ini dari yang mengenai tugas perkembangan, kemudian ada peran anggota keluarga, bapak dan ibu sudah melakukan dan sudah menjalankan dengan baik. Harapannya nanti setelah ini bapak ibu dapat lebih meningkatkan mengenai tugas perkembangan, tadi dimaksimalkan seperti tadi kan berkomunikasi terbuka dengan antara orang tua dan anak. Mungkin bapak bisa lebih intens untuk berkomunikasi kepada anak seperti itu. Kemudian untuk peran-peran yang memang belum bisa dilakukan secara maksimal bisa dimaksimalkan seperti itu ya Pak Bu. Nah sekarang bisa disebutkan kembali monggo Bu mengenai tugas perkembangan anak dengan anak remaja Bu. Tugas perkembangan yang pertama apa Ibu? Yang pertama yaitu menyeimbangkan kebebasan dengan tanggung jawab pada saat anak remaja telah dewasa dan semakin otonomi. Bu, contohnya seperti apa Bapak? ya ada memilih
misalnya dia menjadi ekstrakurikuler apa, ya tanggung jawab dengan pilihannya. Oke, selanjutnya Ibu. Yang kedua yaitu memfokuskan kembali hubungan pernikahan. Oke, tadi sudah Bapak Ibu sudah diberikan contohnya. Ya. Kemudian yang Yang ketiga. ketiga yaitu berkomunikasi secara terbuka antara orang tua dan anak. Oke, bagus Bapak Ibu. Sekarang coba Pak bisa disebutkan mengenai peran dari seorang ibu Pak. Ya, seorang ibu ya sebagai ibu di keluarga, sebagai istri, sebagai pemelihara hubungan dalam keluarga. Oke, sekarang Ibu bisa disebutkan mengenai peran Bapak Ibu. Peran bapak di keluarga yaitu sebagai kepala keluarga, sebagai suami, Oke, sebagai ayah, iya. mencari nafkah dan pengawas moral. Oke, bagus. Di sini Bapak Ibu sudah memahami dan sudah mengerti. Nanti diharapkan Bapak Ibu bisa keluarganya bisa tetap harmonis dan utuh. Oke, Pak, Bu. Nah, gimana Bapak Ibu perasaannya hari ini setelah kita melakukan kegiatan promosi kesehatan ini, Pak, Bu, setelah saya berikan promosi kesehatan ini? Menjadi lebih mengetahui Oke. tentang peran ayah, peran ibu, peran anak, jadi lebih tahu, lebih mengerti, jadi kita bisa memperbaiki kekurangan-kekurangan itu. Kalau ada yang kurang mungkin bisa kita perbaiki lagi, menjadi lebih senang, lebih Baik, bahagia, lebih baik. harmonis. Jadi begitu kita ini karena waktunya juga sudah habis. Saya berterima kasih kepada Bapak Ibu karena sudah mau saya bersedia untuk saya melakukan promosi kesehatan. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Sebelumnya ada yang ingin ditanyakan Pak, Bu? Tidak Cukup. ada. Oh iya, terima kasih Bapak Ibu. Saya pamit dulu. Nanti bisa dibaca-baca leafletnya Ibu. Nanti kalau jika masih kurang atau ada yang ingin ditanyakan nanti bisa ditanyakan kepada saya. Seperti itu sih Pak Bu. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.